Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Roma Kapitulo 12, versikulo 19. Ni kaanuman, di kay agibalas gagayem ko. Bayan nyo ati Diyos ti agibalas, ta nailanad iti nasanto na surat, syakto ti agibalas, syakto ti mangsupapak, kunati apo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Congratulations, Jordan iho. Nakaturpos ka kas cum laude. Talaga nga'y malakakanyak nga amama. Agyaman nak papa. Siyempre, sino pa'y kumati sa bali nga'y malaak. No sana da kayo. Pasensya kayo na. No naladawa ka nakaturpos iti panagadal ko. Ang ikarik papa. Diya kun ulitin pa iti mading aramid ko. Kaya ni pamaysa kung tinegosyo tayo. Anthony, kaslada kayat mo nga ibaga. Ibaga mo na. Kuha, papa. Kaya't ko ngamin ti agadal iti kina doktor. Total, nagturpos mo ni Manong Jordan iti kolehiyo. Sana mabalin. Nagturpos ka lang arodin iti nursing. Ita, kaya't mo pa iti agadal iti kina doktor. Dahil tala gas-gastos, ti amom. Elmo, lakay. Nangag mo ka diti saritaan da Sir William ken Anthony itay. Kabayatan ti pananganda. Ay, wahin prima bakay. Nanggag ko amin ngayong bagbaga ni Sir William ken kuana. Ay una yahin. Imparupa pa ni Sir William. Ganda paborito na kadagiti anak na. Ay, maasya na ken ni Anthony iti kasya atrato ken kuana ni Sir William. Di mo Jordan, di naman la isakit ti kabsat na. Idinto ta iso ti inauna. Bakit prima? Sa dino tayo ti sapatos ko? Ay, ayaban na ka ni Jordan, bakit? Ay. Umasidag ka adagos iti ayan na taamangan no agungat manan. Well, Prima! Wansar! Umayakon! Adto ti balon mo amapan ije ospital nga agjute, Anthony Barok. Inlutuan ka iti sinigang abangos. Saan laday ta? At dapay tinapay nga imkabil ko iti lunchbox mo. Agyaman nak, nana prima. Barok, hindi pa'y lakalman anadlaw ko akas laawan gaganay gayam. Saan ka pa'y anangan idirabi gapo ka day, ta saan nga imanugot ni papam iti kayat mo nga agadal iti kinadoktor. Day tangarod nana. Sipud ubing kami. Talagaan ni Manong Jordan ti paborito ni papa. Kasanumat ngamin. At dayo nalalaing ni Manong Jordan. Kan maysa. Agpadadaan na isam iti negosyo. Idinto ta siya. Simple lang abiyag ti kayat ko. Ay, Barok, imbilang dakan kaspudpud no nga anak mi ken ni Elmo. Ket kas pamagbaga ti maysa nga ina, di ka kumaagimula iti sakit tinakam iti ama ken kabsat mo. Nana, jak amo ti sawak iti day ta abanag. Ngamsapay ko ma. Taintundong tang ti panaglakay ni papa. Kat addan tulat ta ni Manong Jordan iti abay na. Tasyak, jak to kaya't abantayan ni papa. No kas diya nga agsalugan ti pigsana. Day talang ti amo kapamuspusan. Tapno makabalasakan kwa na. Ay na, nagadumanin ti pasyente itang aldaw. Sapay talo tayo laang nurse ang naka-duty ita dito ospital. Hoy, Anthony, mangmangag ka di. Itay pa'y ngagsasauak ngam kasla di nakmat mangmangag. Pasensya ka, Joy. Anya nga minan ti bagbagam. Ti kunak, adumanin ti pasyente ita.
Huwag nga rod. Na, anyan day ta panagsennaay mo. Kaslaad na naon nagaparikot mo. No kayat mo agsarita ta inton lunch break. Itikas na maibagam no anyaman day ta apakariribukam. Anya, kasta timbagakan ka ni papam? Idi imbagam kan kwa na akayat mo ti agadal iti kina doktor? Wonjoy. Kat tinasakit. Nakasango pa'y ni Manong Jordan. Idimbagan ni papatikasta. Day talaga no aggasgastos ti amok. Idinto, tanakaturpusak mo tan iti nursing. Uray ata saan mat abisyo ti paggastusam. Panagiskwela mo't karamidam. No kumaumdas ti masusweldo ka. Mabalin ko ma, asyaklangan ti mang paadal iti bagik. Ngamsaan mat, kurang mat ti masusweldo ka. Padasam tumanin akasarita ni papam. Anyang itamom, amangan no agbaliw ton ti kapanunutan na kayat nakaapagadalan. Joy, am-amu kon ni papa. Noan niya tin desisyon na, iso ti matungpal. Sana bali ikarigatak langan ti agurnong para iti panagadal ko. Papa, mabalin ka di bumuludak pa'y langit kwartayo? Adala nga min papanan mi kadagiti babarkadak at masapul ko tidak kalagatan. Sige, iho. Ibagam laeng no manuti ka sa pulam. Tayawat ko adagos kan ka. Uray 500,000 la ko ma, papa. Di kagdanan, tay sublik mo't la adagos ti kwarta. Papa, imbag man, iawat yu adagos ti kwarta kan ni Manong. Katawan kas eskan ti pangusaran na. Ha? Apay, adama ko naman to ni. Umapal ka kadi kanyak. Gaputad ada paborito nak ni papa, ngumitisi ka? Saan mo't nga ti kasta, Manong? Tila ang kidkid dawag. Suportaran na ko man ni papa para iti panagadal ko iti kina doktor. Ti ko namkit di, umapal ka. Gaputa siya, maipapa ay amin akit-kid dawag ka ni papa. Idinto tasi ka, kakasi ka ngagpampanunot iti pamuspusan. Tapno lang matungpal mo ti arapap mo agbalin na doktor. Elmo, lakay. Nakaluto ako niti pamigat. Umay kan, tamangan tayon. Ay, wun bakit? Pag iso tanalpas kun anasibugan dagiti masitas dito hardin. Iso mabalin kun timangan. Ay, awan mo't da Sir William kan Sir Jordan. Nasa pada api manaw. Iso ada tayo laeng ababaunan timangan. Wun gayam. Di of ni Anthony ita sanaya. Ayabamun at mangan mutain. Tapno ada makadwa na. Ay nalakay. Awan mo't ni Anthony iti silid na. Saan laad ay ta? Awan mo't dagiti gamit na ijay. Anya, nay, isa din mo nga tinapanan na. Ay, jak amo Gaputa saan kumot anasiputan api manaw. Kunak nga ron no adda pa lang iti silid na. Gaputawan mo't duty na ita. Ay, tinasayaat. Padasem nga awagan. Mga nurimwarlaeng. Akadwa na dagiti gagayim na. Anthony, itay pa yung agriring ti cellphone mo. Saan mo kadi asumbatan? Ang mga nun na amuanin ni papam apim manaw kay Jibalayo. Saan ni papa ti umawawag? Ni Nana Prima. Ti babaunan mi. Mabit lang sunggatak. Sige. Hello, Nana. Antone, Barok. Sa dino ti ayan mo. Apay ngawan mo tandagiti gamit mo iti silid mo. Awan tinaskan na pagdanagan nyo, Nana. At daak iti ayan ti may sa agayam. Sana balay? Agsubliak tumot lang di tabalay. Ibagam ko mano sa dino ti ayan mo. Iti kasta, sarong karanda ka kanitatam nga elmo. Sige, Nana. I-text ko kada kayo ti address. Iti kasta, saan kayo amadandanagan? Saan na mabalin amapan kayo iti ayan ni Anthony, Prima?
Awan ti sabali ang mga sikaso dito'y balay. Gaputa nag-day off kat nga rod, dagiti kakadwayo ababaunan. Ang sir, kaya't milaang matasarong karan ti anak yo. Nakakaasim at ang mga nagmaymay sa iti ayan na ita. Kat basol na. Nuan niya nga men tinaknakan na. Kaapay apimanaw dito'y balay. Saan lang arunan at tumultulong iti negosyo? Kasi pala ang ti aramidan na. Awan manak-nakam day a tao. Talagang ay mala iti inana nga awan panunot na. Ay, nagdaras matan ti panaglabas ti oras. Nalpas man ti jutik. Adda bakit nga masidag dito ayan ko? Nakakaasimot tilangana. Madlaw ang masakit. Ay, nainbag nga oras mo, miss. Dito'y kadi nga ospital, ti pagtrab-trabahuan, ti agnagan iti Anthony. Una na. Apay ka di, anya ti masapulyo iti gayem ko. Anak ko ni Anthony. Mabalin ka di ama kasarita. Nabayag nga minan adyak nakit-kita. Da kayo ti ina ni Anthony? Wan, siyak ti inana. Pangaasim, awagam ko matigayem mo. Kailiw ko ang makita. Joy, handa akon. Isua. Mama? Kastagayam ti inararabin ni Papam. Kabayatan ti kaawan ko iti denayo, anak ko. Uwan, Mama. Kataklo na kada kayo. Nasakit tinakam ko kan ni Papa. Kinun ko na ka. Ano bilang tagsalog ti pigsana. Diyak to pulos tulungan, winwaywanan. Kas panang balas ko kan kwa na. Ngamamok adakas day tang aramidag. Gaputa uray noan niya pa'y ti mapaspasamak. Isulat ta ti amak. Pakawanan na kumamat, Anthony, anak. Gaputa di ka man lapulos na isakit, iti amam. Kan pakawanan nak, no pinanawan kayo iti kabsat mo, iti ubing kayo pailang. Nalapos ti kinaman nangimon ni Papayo. Kanayon nak akabilan, gapo iti panagimimon na. Iso adyak nakaanos kat pimanawag. Awan tinaskan nga ipalawag yo, Mama. Tinapatag ita kat nagsubli kayon. Mamati ak, nga iti may sangal daw. Agdadan na tayo matla ang asa nga pamilya. Itatakadwa mo ni mamam. Agsubli kayo ka din ije balayo, Anthony. May mayat ijay, gaputa mas komportable. Ken nalawa pa'y tibalay apag naedan ni mamam. Diyak pa'y amo, Joy. Diyak ngamin kaya't ako maro ti sakit ni Mama. Sigurado, ano ijay balay ti ayan na. Makang ngagtulaan, iti agkakasakit asao, kada papakan Manong Jordan. Sa bagay matkit di Imbaglaang tanasing pati may sa agayim mo. Imanugot nga agnaed kayo iti daan abalay na. Gaputawan mat nga rod ti sabali nga agnanaed itjay. Day tamot ti pagyamanak una iti Diyos. Gaputa impaayan nak iti nasing patagayam. Kat saan la day ta? Tinungpal pa'y ti Diyos ti kararag ko. Asapay la kuma. Taado pa'y ti pamuspusan. Tapno agimbag pa'y ti inaka. Jordan, pudno ka di ti madamdamag ko, nga agos osar ka iti maiparit nga agas. No ibaga kawan, ada ka di maaramidam, ha? Ay, sumat lagayam, adi mo maisublit ti kwarta binulod mo kanyak. Tagayam. Wow, sinubliam ti sigud abisyom. Awanan ka iti bain niya. Ay, sir! Ay, bustaon. Isardeng mo nakabilin ni Sir Jordan. Nakakaasi ti anak yaw. Di ka makibiyang, Elmo. Gaputa kayat ko pa'y nga ipapas ti pungtot ko, iti daytoy a tao.
Mama, apay ada kayo pala ang ti aglutluto. Rumbang ko mga aginana kayon. Amangan numabannog kayo. Ket, agsakit kayo manan. Ay na anak ko, bay andak ka nila nga mga ramid iti na itoy. Amok ngamin anabannog ka iti trabaho medyo hospital. Iso asyak lang ti agluto. Awan gayam, na istorya kanyak ti gayam mo. Akayat mo kano ti agadal iti kinadoktor. Uwan mama, iso na lang. Tasaan mo't nga umdat ti sweldo ka para iti day taabanag. Iso Jack siguron ituloy ti agadal iti medisina. Asikas wan kayo langan, mama. Ngam anak, sayang mo't no di mo ituloy ti arapaam mo. Ada na urnong ko akwarta itsipang ko. No kayat mo, dahil ang ganti aramatem para iti panagadal mo. Sino ti agtuk-tuk-tuk? Mabit lang, mama. Inakitaan no asino. Papa, apay ada kayo lang timay. Apay asaan nyo akadwa ti paborito yung anak? Kuha. Aday ti pagbaludan ti kabsat mo, anak. Natiliw. Gaputa, agar aramat iti droga. Anya? Sayang nga rin dagiti nagdadakal agatad, abinulbulod na kada kayo, papa. Sigurado, asaanan ang maisubli dagijay. Gaputa at dakat nga rodan iti pagbaludan ni Manong. No kumata tinulungan da ka, para iti panagadal ko iti kena doktor. Saan ko maanasayang ti kwartayo? Ngamsan na bale? Gaputa at da kwartak nga aramatak para iti day taabanag. Kuha, iho. Pakawanan na kuma. No saan ka nagbalhin ang nasayaat nga amakan ka. Mamati ka man no saan. Ipatpatag ka unay, iho. Papa, nabayagan ang napakawan kayo. Kat pakawanan da kumamat. No nagimula iti sakit tinakam kada kayo. Kayat kayo abalsan. Gapo iti panangiparupayo kanyak. Nga ipatpatag yun ni Manong. Ngam iti siya ka. Ngam amok asan arumbang dayta. Gapo tadakas ti agibalas. Iti imatang ti Diyos. Tinaskan kindi itang aramidan tayo. Kat mga barwanan tayo. Akadwa tayo ni Mama. Kat ikararag tayo. Asapay la kuma. Tamakarwar tumutlaang ni Manong iti pagbaludan. Iti kasta. Makumpleto mo't ti pamilya tayo. Uwan, iho. Kat agyaman ka. Gapo iti kinasaya at ti panagpuspuso ma. Oray anyapay ti mading aramidan kan ka ti padam a tao, di ka kumaagibalas. Ikararag mula angan iti Diyos, asapay la kuma ta malawlawagan ti panunod da, tapno ayat ti agari iti kaungganda. Papagayam ditan ti nagibusan ti maysapay apakasaritaan. Ana itampok di ti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Iti direksyon, Virgie Baglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.